Khaih le a masa in ah, kei bang a mel ka muh cil hi ei, Sia Khai No. Tha ngah mahmah ung ei. Hehpihna tawh dinsak pak ko them ve. Den ciangin ah ko gospel group in zong fund sum nei ung in ah maw. Sia Khai Tawng kiangah na na la inla teng khat, boot khat na na leisak aw. Khut beng ziahziah ni. Lungdam ei, lungdam ei. Ok. Khaih le Topa kammal Lai Siangtho mun khat sim ni. Ezra a lian 8 a neu 22. Ka Pasian un amah a zong mite khempeuh ompih in, amau adingin a hoihna sem a, amah a nusiate khempeuh tungah amah heh hi. Ka Pasian un amah a zong mite khempeuh ompih in, amau adingin a hoihna sem a, amah a nusiate khempeuh tungah amah heh hi. A kammal tu zingsang adingin ah Topa in ah a thakin ah sathau hong nilhsak ta hen. Amen. Mundang biakinn le hih lai biakinn a kibat lohna khat om a, mundang biakinnte ah teng tampipi bei in ah pulpit mai-ah paak kisuang a, hih lai-ah paak kisuang ngei lo hi. A hang pen bang hiam cih leh paakte sanga a vul thei lo khangnote kisuang ding hi. Amen. Khangnote kisuan nading pulpit hi a, tu zingsanga pala nitak ciangah a vul paak kisuang lo ding a, hih munah khangnote suakta takin a Pasian phat nading hi ta hen. Dena lang kisakte tha ngah mahmah ing. Nupi pawlkhat bang hong ngahna mahmah ing. Mailamah pawlpi in ah vai i hawm ding a, hua kongkhak gei-ah kuang khatah pat ka na koih ding uh a, a bia ngamte in ah na na la unla, na hual unla, na bil ah na koih le uh cin. Amen. Hei, bia ngam peuhmah in ah pat na hual ding, na bil uh ah na koih ding. Hih lai mun pen music khempeuh, khangno khempeuh in suakta takin a Pasian a phatna mun hi ta hen. Topa in ah hih pawlpi thupha pia in ah, 25 kha 10, 2020 ni in ah hih pawlpi piang a, a piancil in ah inn 22 hi in ah, mimal 131 hi a, 2020 kum in ah sawm-ah khat, teng 165,252,200 kingah hi. 2021 ciangin ah inn 22 panin ah inn 32 kipha a, mimal in ah 159 kipha in ah, sawm-ah khat pen teng 234,150 kingah hi. 2022 ciangin ah inn 32 panin ah inn 50 ah kibehlap a, mi 250 pha in ah, sawm-ah khat pen teng 489,025,150 kingah hi. Tu-in ah 2023 kum ah ni 7 sungah Topa in ah inn li hong behlap in, mimal in ah 29 hong behlap khin ta hi. Halleluiah. Ute naute, ka phawk khat om hi. Mary in ah nau a pai laitakin, a nau pai ma-ah a phawk lote in phawk a, a nau pai ma-ah a gensia lote in gensia a, a nau pai ma in ah a theih lote nangawn in theih lawh mawk hi. Khat veivei leitungah hong kigensiatna tampi tak le hong kihuihphatna tampi tak pen a hoih loh hang zong hi kha ni. Ahi hang pawlkhat pen i pai khat a om mana hong kiseihuansa zong hi thei hi. Tua ahih manin ah tu zingsang in ah na vak suk na vak to ciangin hih pawlpi hanga gensiatna, huihphatna, ahih kei leh ciamnuihna na zak khak leh kam khat zong thuk kei inla, aw, Mary bangin pai khat ka neih manin hong kiseihuansa hi. Halleluiah. Mary pen nau khat a pai ciangin ah a khuazang in ah seihuansa in ah, nupite a om omna munah hih Mary thu bekbek kikum ziahziah mawk hi. Tuni in ah mite lakah hih Goshen pawlpi a kikup ziahziah leh Topan eite lakah pai khat hong neisak cihna hi. Tua Topan ah minthanna ngah ta hen. Tu zingsang in ah khitui nam nih om a, khatna ah leitung a dingah a luang khitui le kha gam sungah a luang khitui cih om hi. Leitungah a luang khituite in ah na nuntakna pen natna hong guan in ah, ahih kei leh cingtek paktawng lamah hong manawhsak hi. Siavuante in ah research a bawlna ah bang gen hiam cih leh, khasiatna khitui a luan ciangin i khitui mal khat pen sisan mal guk tawh kikim hi ci. Tua ahih manin ah mi khat pen a zak thu khat pan ahi a, ahih kei leh a hehna hang ahi a, a khasiatna hang ahi zongin ah khitui mal khat a tak ciangin ah a pum tunga acid tuite kisuk kangin ah a gilpi sungah kiasuk a, a diakdiakin ah gilpi cancer piang nuam mahmah hi ci. Tua ahih manin ah leitungah a luang khitui pen natna nam thum hong guan thei a, liphiat natna, a nihna ah lungtang natna, a thumna ah cancer natna hong piangsak hi ci. Yonggi Cho pawlpi ah pastor lian mahmah khat pen a esai ah amah zino khat va nei kha in ah, zino khat a neih ciangin a zi in ah thuak haksa lua mahmah ahih manin a lawmpa mawhna maisak zo loin sun tawh zan tawh kap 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 ahih manin a tawpna teh a zi pen liphiat in ah a pumphel lang zaw hi ci. Tua leh Yonggi Cho va pai in ah, na natna a dam nadingin na pasal mawhna na maisak leh na natna dam ding hi. Tua loin ah thu ngetsak kei ning a cih leh, ka pasal tungah ken khialhna khat zong nei lo hi. Aman zi hong neihsan a, ta hong neihsan a, bang hangah ken maisak zawsop ding ka hiam? Kei a khial lo hing ci-in ah a numei nu'n a gen teh Yonggi Cho in ah maisak zo lo na hih leh thu i ngen nai kei ding hi. Bang hang hiam cih leh na natna pen na khasiatna khitui pana a piang natna hi ci-in ah ciahsan a, a tawpna ciangin tua numpinu in ah, sia aw, ka pasal mawhna ka maisak ta hi, thu ngetsak in ci-in ah thu a ngetsak lian leh a liphiat natna damin a pasal zong hong kilehkik in ah a pawlpi ah pastor lianpi khat in ah piang ci hi. Leitungah khasiatna khitui panin natna nam thum piang a, liphiat natna, cancer natna le lungtang natna piang hi ci-in ah leitung siavuante in ah tua danin na gen hi. Ahi zongin kha gam sungah a luang khitui in ah i khanggui hong laih-in natnate damsakin, ta nei lote ta neisak a, a lungkham mite lungnopna pia hi. Tua ahih manin ute naute, tu zingsangin na khitui a luan veve pen kha gam sungah luang ta hen. Amen. Bang hanga nang leitung a dingin na khitui zang na hiam? Pammaih lua mahmah hi. Tua leitung a dinga na zat na khitui in na khanggui ah natna lo ngal guat hong nei lo hi. Ahi zongin Pasian phat a khuahul kai a, Pasian mai-ah na khitui a luan ciangin, i Topa in ah tua khitui hangin ah na khanggui lai hi. Amen. Tu zingsangin ah hih lai-ah sum dal nih hong tawi hing. Hih lai-ah sum tegel pen a nih in ah a hoihna kibang lian hi. A lui zaw om lo, a thak zaw om lo hi. Hih sum tegel lakah khat nuai tum ding hi hang. Bangzah takin ah nuai theih nuai mawh in ah nuai in ah na tum buzial zongin, hih lai-ah a kinuai lo tawh a man kikim veve mawk hi. Tua ahih manin ah na nuntakna sungah gensiatna, huiphatna, simmawhna, nuainetna bangzah takin na thuak hang na manphatna kiam lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin kei hong kigensia cin kapkap nawn ken. Kei hong kihuiphan hi, kei hong kinawlkhin hi, kei hong kipampai hi ci-in ah tu zingsangin leitung a dingin na khitui luangsak nawn ken. Bangzah takin nuai tumna na ngah hangin hih lai-ah a kinuai lo tawh na manphatna kikim hi. Halleluiah. Ute naute, tuni in ah leitungah nuai tumna bangzah takin na ngah hangin hih lai-ah a kinuai lo mah tawh na manphatna kikim hi. Tu laitakin ah sai ah va pai inla, hih tawh sum lei lecin, hih tawh na lei lecin, na ngah zahzah mah pen hih tawh lei lecin zong kingah ding hi. Na nuai tum manin deih keng hong ci tuan lo ding a, hong sang veve ding hi. Tua ahih manin mi pawlkhat tenah tel lo ahih manin gensiatna khat a tuah teh, pampaihna khat a tuah teh, ahih kei leh nawlkhinna khat a tuah teh, kei leitungah zong nungta nuam nawn keng, ka nuai bang le lut nuam ing, kei hong kinawlkhin hi, kei hong kipampaih hi cinah Pasian maizuat ding sawm loin amah le amah khasiatna khitui luangluanga liphiat natna, lungtang natna le cancer ngahna, cancer natna a ngah tampi tak om hi. Ahi zongin tu zingsanginah bangzah takin nuaizanna na tuah laitak nangawnin hih lai-ah a kinuaitum lo tawh ka manphatna kikim hi ci-in Topa mai-ah na mai khatvei kihongkhia ta hen. Halleluiah. Ute naute, hih lai-ah a kinuaitum na nuntakna pen Jesu khephungah ki-ap inla, Jesu khephungah khukdin inla, na khitui luang saksak lecin hih lai-ah a kinuaitum na nuntakna pen a etlawm dinginah Kha Siangtho in nang hong zalzal, hong zalzal dinga, a tawpna teh mite mai-ah lim le mel Topan hong pia ding hi. Piancil a lian 1 a neu 2na ah tuipi tungah khuamial bikbekin lim le mel a om loh laitakin Topa huih nunga, tua Topa huih a nun ciangin tuipi tungah lim le mel hong piang hi ci. Leitungah lim le mel a nei zo lo nuntakna tampi tak pen Kha Siangtho sungah a om takte Topa lim le mel pia hi. Amen. Tua ahih manin na nuntakna sungah tu sunin lamet bei-in na om kha hiam? Ahih kei leh khasiatna khitui na luang saksak kha hiam? Tuni-in Kha Siangtho sam ding hanga, Kha Siangtho aw, hong pai in. Kha Siangtho aw, hong luah in. Kha Siangtho aw, ka nuntakna leitang siate nangmah in hong buak in ci-in Kha Siangtho i sap nak leh Topa in a kinuaizan na nuntakna pen lim le mel a nei dingin a tu sunin Topan hong zal ding hi. Leitung tangthu ah a lamdang mahmah bang hiam cih leh leitang siate nangawn pen Kha Siangtho a tun takteh leitang nangawn in ah maipha ngah hi ci. Leitungah Colombia a kici gam pen gam neu khat hi a, bangmah piang loin a om laitakin ah a gam bup un ah Pasian mai zong ni ci-in ah kigawm khawmin mi bangzah kikaihtuah hiam cih leh 6,200 kikaihtuah hi ci. Tualpi khatah 6,200 kikaihtuah in Topa mai zongin ah khitui naptui tawh a khukdin in ah a kah ziahziah uh leh tua ni a kipanin Topa in Colombia gam pen maipha pia a, a lo thangkangte nangawn uh hong gol in ah, a balpite nangawn uh pen nidanga tawh kibang loin ah hong gol hi ci. Bang hang hiam cih leh Isaiah Lai Siangtho sungah tua Kha Siangtho hong tun ciangin leitang siate pen leitang hoih hong suak ding a ci. Halleluiah. Hih lai-ah leitang siate pen leitang hoih suak ding a cih bangin ah balpi hih cia a phate pen hih cia pha a, a lo thangkangte nangawn uh a pum hong gol hi ci-in ah leitung tangthute in ah na na ciamteh hi. Tua ciangin ah Fiji a kici tuikulh khat bang pen mimal 6,000 khawng bek a tenna tuikulh hi a, tua lai munah khangnote kisia lua mahmah in ah za tawh guihtheih khamtheih tawh khangno khempeuh a kisiat ciangin a thongte uh dim in ah huanthan ding om nawn lo, pilna sin ding om nawn lo, a gam uh a kisiat ciangin pastor khangno khat kipan in ah, guai aw, Topa mai zong ni, i gamah kisia khinta ahih manin Pasian mai zong ni ci-in a gambup in kaikhawm in ah Pasian mai a zon uh leh tua Fiji tuikulh ah a om ngasate nangawn pen a lamdang takin ah nidanga tawh kibang loin a ngasate nangawn hong khang hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah i kitangsap penpen in ah Topa Kha Siangtho hi. Amen. Daniel a lian 4 a neu 17na ah Pasian in ah a teel peuhpeuh pen a neu pen nangawn kumpi in piangsak thei hi. Amen. En pen mi pen ciangtan kha pahpah hi hang. Mi pen a nuntakna en in ah ciangtanna khat nei kha pahpah hi hang. Zu na hi ci neknek leh, ahih kei leh khamtheih guihtheih na hi ci zatzat leh, mi suak kei ni teh, khuasuak kei ni teh. Ahih kei leh biakinn na tun ngei kei leh, Pasian na phawk kei leh, mi pen i muh sim in ah a tamzaw pen thuhilh ding le tai ding bekbek in ngaihsun hi hang. Ahi hang Lai Siangtho sungah a lamdang mahmah pen bawng banga gamlaka lopa a nete nangawn pen Topa in a neu pen khat nangawn kumpi suaksak thei hi cih a lungtang sungah a letkhal lian phetin kumpi tokhum tungah a koih thei Topa Kha Siangtho hi. Tua ahih manin hih pawlpi ah nidang ciangin tua i neu et mahmah, tua i simmawh i pampaih, zukham ankham i cihcih teng pen ni khat ni teh Topa in pawlpi upa hong koihsak ding hi ei guai. Khutbetna pia ziahziah ding hi ei guai. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin zukam nam khat na muh ciangin ah pawlpi upa ding pa hi teh. Halleluiah. Topa in ci peuh leh a piang hi mawk hi. Hat laka dawi veipa nangawn pen a sungah dawi 2000 tak om ahi ve. Bang hang hiam cih leh a sung pana dawite a kihawlkhiat ciangin vok 2000 sungah lut hi ci mawk hi. Tua 2000, dawi 2000 a pai hat laka dawi veipa nangawn pen khuapi 10 ah teci a pangsak pen Kha Siangtho hi. Tua ahih manin hih pawlpi ah pen a lamdang takah i kitangsa pen Kha Siangtho bek hi. Kha Siangtho khutbetna tawh muak ziahziah ding hi ei guai. Halleluiah. Amen. Amen. Thum vei ci khawm ni. Kha Siangtho aw, kong kisam uh hi. Khat, nih, thum. Kha Siangtho aw, kong kisam uh hi. Kha Siangtho aw, kong kisam uh hi. Kha Siangtho aw, kong kisam uh hi. Halleluiah. Hih pawlpi ah pen tua in thu gen le zak nop, tua in thu gen le zak nop lo hi loin i kitangsa pen Kha Siangtho hi. Tua Kha Siangtho in na a sep nak leh thugen a za nai lote nangawn lawhna ngah ta ding hi. Hih lai-ah huang sungah a lut phetin Topa ompihna ngah ding a, phatna biakna a pai laitakin a khitui luang ding a, a khanggui kilai-in Topa lim le mel guan ding hi. Bang hang hiam cih leh a neu pente nangawn kumpi a suaksak thei Topa Kha nasepna hi. Samaria tuitawinu pen, Samaria tuitawinu pen mi lakah maingal lo. Bang hang? A gamtatna hang. Bang gamta? Pasal nga vei nei khin. Tua ahih manin ah mi lakah maingal lo a, mite kap laitak, mite om loh laitak sun kam a tuitawi dinga a pai khiankhian nu pen tua lai-a Jesu tawh hong kimu in Kha Siangtho in a luah takteh a maizum nu pen maingal in ah khuasung tengah awng a hong tai ziahziah in, Messiah ka mu hi, ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih ciangah hih lai-ah maingal lo lua kisa a, ute naute khut lam ni a cihte a lam ngam lote pen Kha Siangtho in hong luah teng lam ding hi. Kha Siangtho in a luahte a mai hong tung ding hi. Amen. Dena hiah sumpi in langsa hi ve. Sum neu in langsa hi ve. A aw la hoih si, a mel la hoih si. Kawm theih bang hileh a aw kawm zel nuam kai ve. Ka lawmte na langsan, Goseng brother ci-in kei hong pasak lo se maw kai. Sia nang thugen naite ci sim zawzen in ah, a yang a taktak ang deih pha lo hi se na. Ken tel lua e. Kei hai lo. Sum neu aw nei peuhmah leng ka lawmten zong hong ngai ding hi ta zen ahi ve. Hua lai-ah kong lakah kitomtomte, a ngaptang kuan a cihte, Kha Siangtho in a luahte hih lai tung ding hi. I kitangsap pen Kha Siangtho hi. Halleluiah. Kha Siangtho kisam hi hang ute naute. Hih pawlpi sungah, hih pawlpi sungah ka zak khat in ah bang hiam cih leh, Goshen pawlpi ah a lutte pen A u a nau a beh a phung a pawlpi tenah bang gen hiam cileh, no tua pawlpi kipan cil khawngah na lut uh, biakinn lam thakthak nuam maw, piapia nuam maw, gim nuam maw, tawl nuam maw, ba a baihsa tu khinkhial lo a kici za kai ve. Tuzingsangin hong phisian ning. Bangzah taka inn a hoih hang, a nuai-ah keel i hih sang puanbuk sungah tuu i hih thupi zaw hi. Halleluiah. Hih lai-ah puanbuk thupi lo hi. Hih zanggamah biakinn a kilam thak khat ah, biakinn hoih mahmah khat a kilamsat laitakah kei hong kisam ahi ve. Sia aw, mission a dinginah hehpihna tawh kamciam hong laksak in ci. Awle, awle, hong laksak ning ei ka cih leh, e maw, ka patauh khat uh om ci, bang ahi a ci. Nunginah Sia Do Khup pen hih biakinn building a dingah kamciam ka laksak uh leh, Sia Do Khup in kamciam hong la loinah, a muan teng dingsak inah, nang teng 20, teng 30 ci-in seh ziauziau inah, kamciam khat vei a na lasa hi ungin. Tun mission kamciam lak ding la a na, lak loh ding la kisam. Bangci ding, hong laksak, nong laksak zo diam a cih teh, thu na ngen vo, hong lasuk ning ei ci. Kei zong mission kamciam la dinga paisuk. Tua zingsangah bang gen ka hiam cileh tua pawlpite kiangah, ute naute, nunginah Sia Do Khup samin hih lai-ah building a dingin teng 10 teng 100 na piak khit lam uh hong tel ing. Ahi zongin tuzingsangin ken hong gen ning, teng tul tampi bei inah i lam biakinn pen, na tu na tate a pianthak kei leh tua biakinn pen keel bu khi dinga, a tawpnate a tal teng kisi zaw lai ding hi. Ahi zongin tuzingsangah mission a dinga na piak uh sum pen khamangthang a ding hi a, na tate uh keel pana tuu a suah nading ahih manin, tuu a suah khit takteh puanbukah na kikhawm zongin rapture te leng ding hi. Ka cih leh a sawt lo ah a upa khat in hong phone inah, sia, nunga na gen teng tangtung ei, hong ci. Bang ahi a ka cih leh a tal teng kisi ci a. Mi tampi takinah biakinn thupi sa hi. Ahi hang a thupi penpen Kha Siangtho hi. Biakinn i neih zawh loh lai-in Kha Siangtho i om nak leh kicing ding hi. Halleluiah. Kha Siangtho om peuh leh hih lai-ah building sungah Pasian na phat loh hang Topa maipha hong luang dinga, na khanggui hong luah dinga, tuipi tunga huih a nun mah bangin Topa lim le mel hong neisak ding hi. Amen. Bawngbuk pen leitungah minthang hi lel ahi ve. Jesu suahna bawngbuk pen leitungah minthang hi mawk ahi. I upapa Pa Lian bangin i biakinn pen lim gen nuam lua. Hih biakinn pen a mun mahmah zong a style ngiat Jordan gun gei. Hih Jordan gun pen nidanga Tahante na theih loh hausapa lui na ci haihai hi zen ahi ve. Hih dek suai lo Jordan gun. Tun pawlpi in budget i neih cianga lai khat suang dingin lui gei a phut ding Jordan gun. Hih pen Jordan gun gei ah. Jordan gun gei ah. Zazen. Nungak khat bang hong kikhawm nuam inah, i biakinn theih ngap lo ahih cianga zingsang nai 8 a kipan hong zong. Nai 9 a sat ma mu in, upmaw sang mu baih zaw ing ci zaw lai ahi ve. Ken bang ci ka hiam cih leh, man hi. Jesu pen a sih tanah suak lo a, nauh tanah suak hi. Khut beng a tawh muang siasia ni ne guai. Halleluiah. Jesu pen nauh tanah suak Jesu hi. A kawmbu mahmah Jesu suak a, a hang a thu in leitung zel hi. Halleluiah. Hih lai-a hausapa lui kawmah a piang thu inah Kha Siangtho a om nak le leitung zel ding hi. Khut beng siasia ne guai, halleluiah. Kineu se kha ken. Kineu se kha ken. Tu laitakah na kam nam philphel hang. Bawng banga lopa ne pen kumpi tokhomah a koih theih Kha Siangtho hi. Tu laitakah kamnamte Topa in upa hong koih ding hi. Tu laitakah kamnamte Topa in ah pawlpi makai hong koih ding hi. Kha Siangtho hi i kisap. Halleluiah. Maingal in. Amen. Hih mun panin cikmah in nang hong kiko ngei lo ding hi. Maingal in. Hih lai pen mawhneite maingal nading mun hi. Bang hang hiam cih leh Jesu pen a dikte zong ding hong pai lo a, mawhneite zong ding hong pai Jesu hi. Tua tawh na kimuh nop leh na mawhna tawh tu khinkhian ken la, mawhnei a zongpa kiangah hong zuan ta in. Halleluiah. Sia Do Khup in ah, ko pawlpite in pen encik kawmati bawl in ah, tua encik kawmatite in pen pawlpi sunga department-te mawhna zong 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 ci mawk a. Kum khat thapai a mawhna uh zong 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 in, kum cin cianga encik kawmatite mawhna muh teng hong report in ah, tua a mawh laitaka kiman numeinu bang ko pawl encik kawmatite mu hi ci zawzen ai. Leitung in ah na mawhna hong zong zong ding. Ahi hang Jesu in mawhna a zonga hong pai loin, mawhna a neite a zonga hong pai Jesu hi. Amen. Jesu khang tangthu na en leucin, Mate a lian 1 a neu 1 panin ah na simsuk leucin, Jesu khanggui buangah numei li pa ta zen hi. Numei i cihte tulai a dingin a thupi tawh a kibat hang, tua hun a dingin ah mi a a kisim lo hi. Sia Thawn bangin a genteh, Pasian in mi bawl ni a cihin Adam bek bawl a, tua a bawl mi cim lua ahih manin mi a cim phawng dingin numei bawl hi. Tua ahih ciangah numei pen mi lah hi lo, na lah hi lo, ganhing lah hi lo, numei hi lel hi ci ahi ve. A telsiam ding Topa, Topa. Numei cih pen kitelsiam peuh leng maw. Ci mai leng, gen mai leng. Numei cih pen amah mi lah hi lo. Amah a Lai Siangtho sungah ei tawh a kibang mi bawl ni a cih pen Adam ahi ve. Tua pen mi kici. Tua mi cim ahih ciangah a mi cim phawng dinga numei bawl. Tua ahih ciangah numei pen mi lah hi lo, na lah hi lo, gan lah hi lo, mi hi liuleu in ah. Tua pen Jesu khang thu ah, Jesu khanggui ah na en leucin numei li pa mawk ahi ve. Kua teng hiam cih leh, khatna ah Rahab, a nihna ah Bathsheba, a thumna ah Ruth, a lina ah Mary. Hihte lakah tangthu hoih a nei pen Mary bek hi. Mary lo ngal tangthu hoih nei om lo hi. Rahab ci leng la numei kizuak hi. Khatvei thu ngenngen in ka phawk khat pen, bang hanga tua thukante nih Rahab in a lut sese hiam cin kei le kei kitawng e. Khatvei ka ngaihsut masak pen, amau zong thukan ahih sam hang a zi a ta tawh kikhen khong sawt lua a, tua lai-a lut hinteh cih khong. Sia Khai Neu dan a maw. A lawmnu tawh kikhen sawt lua ahih cianga lungleng lua Rahab kiangah lut ai tam cih khong. Mawk uh cei, Sia Khai Neu zong hih lam hong kikhop cianga cawpoi khat pua den kei ahi ve. Tua pen ama zan puan tawh pai pahpah hi na. Koi lai lut ding kitel lo hi zen ahi ve tua. Khuamuite mun khat peuh a lut ding mawk in a. Lut lo nading khua a lut leh phone hong set leu cin maw. Tua Rahab te in a bang hanga huapte lut hiam cih khong ngaihsun kai ve. Rahab pen bang hang hiam cih leh numei kizuak. A nihna Bathsheba ci leng la galkap mangpa zi David in a suh. A thumna ah Ruth ci leng la Gentile-te, minam dangte, gual diudeu mawk hiam cih leh amau pen a kisukkhakpih khat om a, tua in ah Topa ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin leitung na kal lecin tangthu hoih khempeuh lah kilang tuan lo. Tangthu sia khempeuh lah kiselcip tuan lo. Kha Siangtho a muakmuakte pen tua leitang siapi mah ah Kha Siangtho in ama nuntakna pen lim le mel guanin a khanggui laih mawk hi. Sia Do Khup in a teci ban tha ka ngah pen bang hiam cih leh, singkung khat i suante ek lei kisam hi ci. Ek lei i cih pen uih mahmah, namsia mahmah. Tua pen a namsiat mahmah hang singkung phungah koih leng a sing pen nawhkhan mahmah ci ahi ve. Tua ahih ciangin aman a teci panah, kote pawl pen ka piat laitak uh a, nak piat lua mahmah in, mi in ek banga zong hong mu loin, tua pen ek lei na hi gige in, tua lai-ah Jesu a kisuante nawhkhan mahmah hi ci lai ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai-ah zu le sa tawh a kidimte, guihtheih khamtheih hangah a kikhel zo nai lote, tu laitak pen na beh na phung a dingah nang pen ek lei. Na nu na pa bang nang a dingah kapkap zawzen, na beh na phung bangin, e, tua na ek tawh kibang hi e ci-a namsiangsak mahmah, tua ek lei pen Jesu kisuan le nawhkhan mahmah ding hi. Topan phungcingsak ding hi. Amen. Ke a tawpna ah Samson pen naupangten mawlpih, a mittang kikhelkhia, a mu lo lah hi lo, hak gige a kilakhia in ah na mahmah ding hi. Samson a hat aihtakin tua a mittang khelkhete pen tum nuam ding ahi ve. A mittang khelkhete pen teihtaka bawhlung suih-a tung suih nuam ding ahi ve. Ahi hang a khut a khe kikhia ahih manin hak gige a, a mittang kikhelkhe ta leh dawh ngiungeu, bang hang Samson tungah hatna om nawn lo. Tua zahtakah a thanem Samson pen bang hang humpi zo hiam? Bang hang kulh kongpite mual dawn dongah pua zo hiam? Bang hangah tua zahtakah a thanempa in ngia 300 mana lakha guh tawh a tul lomin vat hiam cih leh, a Lai Siangtho sungah na sim leucin Samson hatna ci lo ahi ve. Samson in tua dante a sep ding ciangin ama tungah Kha Siangtho hong tunga ci pan ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho a tunteh a mai-a humpi pen balkham ahi ve. Kha Siangtho tung kei leh a balkham zo ding hi lo. Tuni-a maw, nang hong that dingah na mai-ah a kamka, na guih theih na kham theihte pen that zo kei teh, kihta mahmah teh, a hoih lo lam zong thei teh, a yang tua na thah zawh loh na mai-a humpi pen tusunin Kha Siangtho vangliatna in hong thatsak ding hi. Khutbetna pia na muak ziahziah ne guai. Halleluiah. Amen. Amen. Nang that zo kei ni teh. Nang kikhel zo kei ni teh. A yang lampi khat om a, Kha Siangtho vangliatna hong tun ciangin na hih zo ding hi. Samson hat lo hi. A hat loh hang Kha Siangtho a tun nak leh aman balkhamin, aman kulhte pua-in, ngiate manin ah a galte zo ziahziah mawk hi. Tuni-a i lelhtak gal khempeuh i zawh nadingin i kitangsap in ah Topa Kha Siangtho hi. Pawlkhat pen gupna thu gen leng la kitel mahmah. Ahi hang la a tepa muamane ka dawnte la zam kik pahpah. Pasian um lo hiam ci leng la a sungah upna khat hing tiuteu. Tuate zong hong gen nuam ing. Peter zong nang bang lian hi. A zi nusia, a ta, a nu a pa nusia, a inn a lo nusia, Jesu zui. Um mahmah. Topa, na sihna ka si ding hi ci daidai kei napi-in, ngen man kik zelin, mi bil khawng satkhia zelin, A tawpna ah tua Jesu thei ngei keng ci-in nial zel hi. Ahi hang Pentecost ni-a Kha Siangtho a tun taktakte bel khatvei bek Peter in ngen man nawn lo a, a sih tawp dong nawksuak zawhna tha Topa'n pia hi. Tua ahih manin zu kidek zel, mai kikha zel, za kidek zel, mai kikha zel, khaini kidek zel, mai kikha zel, um lo maw ci leng um lua, na sungah hing lua. Ahi hang tua na nawksuak zawh nadinga i kitangsak pen Kha Siangtho hi. Tua ahih manin tu zingsangin ute naute, kuamah ciah lo ding hi hang. Kha Siangtho muak ziahziah ding hi hang. Amen. Amen. Na kikhopna pen hausapa lui gei ahi hang Kha Siangtho na muak nak leh na thu in leitung zel ding hi. Lim le mel Topa'n hong pia ding hi. Tua ahih manin i sim Pasian kammal sungah ka Pasian un amah a zong mite khempeuh ompih a, amau adingin a hoih sem hi. 2023 sungah Topa'n eite adingin a hoihna sem ding hi. Halleluiah. Kuamah ciah lo ding hi hang. Hih lai pen ki-ap teh a ut teng ki-ap cih bang hi lo hi. A ciah om lo ding hi hang. Tuni-in Kha Siangtho hong tung leh guih thei kham thei silate'n Samson bangin hong zo ding a, lim le mel a nei lote'n lim le mel hong nei ding a, Peter bangin a tawtawlte'n hong nawksuak zo ta ding hi. Tua ahih manin tu zingsangin ah Kha Siangtho aw hong kisam ung. Amen. Hih pawlpi ah zong i kitangsap pen Kha Siangtho bek hi. Bylaw hoih thupi masa kei, Kha Siangtho thupi hi. Kha Siangtho mah sam ngeungau ding hi hang. I vekpi in ah a mailam ah zuan khawm in ah i tutphah teng khin ding hi hang.